lambuki Yesus Tuhan lumus diopang aki nang rais pedalani sama usurgoi dame na sumurung sian saluhut na roha imana mangaramoti ate-ate dohot pikiran muna di bagasan guarni Tuhan Yesus Kristus Tuhan tai. Amen. Damang dainan nahina holongan di bagasan Tuhan Yesus. Tabuka di belta di masian sada Musa di Dupitu ayat 10 rodi ayat 24. Sada Musa di Dupitu ayat 10 rodi ayat 24. Asa tajaha marsikat sorin laos tapai hutihut ma hata di debata songonom ma didok. Jadi dung salpuna pituari Roma aik nasumar tutanoon kaunom ratus tahun dingolu ni sinawaki di bulan badua di hari 10 itu abalan sadari merbual-bual mak jadi masa maudan tipo-tipo tutanoon 40 hari 40 borngin lelengna apalan ina sadari do bongo sinoa tuparau raplo aka anakna sem santo siya dohol mana dohol natulu jol maria ka anak nai nasida dohot binatang maragam masih buah masamna dohot aka binahan masih buah masamna dohot sudia kana majirir di tanoon masih buah masamna dohot sudia kabidong masih buah masamna sude pidong namarede dohot namarhabong akarobima marpasak-pasangan tusinoa bagasan parawi sian nasa mardaging akan namarkosa tangduan di bagasan akan abong moti saya marpasang bedo rosian nasa namar daging songon na tinonahon ni di batatu ibana dungi dihisu jahoba ma siap pudina jadi Roma aik nasumar tutanoon o 40 hari labilang bisa mengaiki jala diidot merawi tutanoon kebijang dungi lammangalatap maaiki jala sumar situtu di tanoon gabe miapea parawi di atas aiki jadi lambisa situ maaiki di tanoon gabe salpusu di dulu akan natipuna di toru ni sabdok langiti 15 elat aiki tumimbo siat doluk aka nasinal kuanna jadi nos mahosan inasa namar daging nama jijur di atas tanoon o di bido mate masude namar hosa hanguluan di bagasan igungna sia sude akan di darat jadi sia jolma pinahan rodi gulok-gulok rodi bidong namar toma langit lipas kaduna tanoon ola sinua dan akhirat dungi saya mengalatap maaiki di tanoon manitingi 150 hari lelena ido saatna oras padihita saluhutna oras damang dainan nahina holongan di bagasan Tuhan Yesus barita taringot tuai nasumar manang na di bahasa Indonesia di dok air bah sada barita na bulun sada barita na memang patuduhon puaso ni dibata di Portibion barita taringot tuai nasumar molo tumpe kapan de bisuk madok dang mungkin hamaloon ni jolma may na madok hamaloon ni jolma dang tuk binalaho majakon hautoon na patoon ni debata artina daw utibo
parbinotoan doho bisu ni debata maribak ko jolmay. Jadi molotung adong na madok tutudo masay na sumar hata ni debata na tarsurati madok adong berarti bolo hata ni debata si tonggoy jala amen jala ilo na sitong damang dainang ay na sumar oman at patuduhon sada namasa tujolma na maragam doho tuaka na tinopani debata na maragam dia may adong keluarga na sitong adong keluarga na manotong di bagasan dosa keluarga na manotong di bagasan dosai moloroay na sumar gabi panghuhuman ma di jolmay alay bolo tu keluarga na mangulu di bagasan hasitongan jala sahala na bonar somos sinuak dapotak kaluaw may banadisi saunari sani pasti jala sitong na didok ni debata na mangulu do debata jala marhuaso di galup nasanatino pana apapun bisa dilakukan oleh Tuhan Allah alay sanga do debata menyesal manok pajolmay menyesal ibana molo tabereng ayak di jolo na madok nga menesal bede bata marnida jolmai na manotong di bagasan dosa jaladang olomuba rohana ido na pinangidohon di debata hamu baul di roha tuakana porsea songon hita nuaing di bagasan parbunuan damang dainang dangadong naboy mga bati sangkap ni debatai lengkap do debata. Jadi unang tado parholong roha debata alay hirana lupa debatai dinalaho patuduhon hati goran. Ay nasumar sada bukti may adong do batasan ni ganuk nasa tiki na nilehon di debata tu jolmay. Nung ngatung matsay leleng jolmay dilehon debata hangguluan. Harus sinowak umur na nga 640 tahun. Ditiki jolma papigahon may banas ya sudut ni siadam alay torus jolmay mardosa dan olomuba torus jolmay mangulahon akana hurang denggan ape bolo umur niya ka jolma ditiki umur dagajang do olodo saha tu 700.000 tahun alay tu 700 700 tahun berarti 3 sudut ibadah saha tu sinoak pe berarti nunga tung macay liling de bata pay mahon hamumulak ni rohani jolmay asamulak ibana tu de bata dawang doho daina molo adong do uhum ni de bata berarti ahadon allahus gabi siulahonota molo adong do hati goran ni de bata ahanalahus siulahonota molo adong do holong ni debata ahana laho siulah honota dipangidohod debatai molo nunga taboto ibana adong rimasna disi holongna disi hati goranna jala pasti do pasahaton na tujolma tergantung kita do mangarade majalona di dia artinya somonom adong do tano nabakol manua suasuana alani tanona bibit na dong do dihita alay bolo tapasahat di si bibiti alay bolo tanona do dangolo majalo ala cocok ibana mungkin tambang manang gudang minyak di si baul mama ngulu suasuana non berarti nahobar songon pajalwana songon ido di pasahat jahoba bagaimana kita siap apa yang mau kita minta dari Allah itulah yang Tuhan akan berikan pasti. Damang dainang dipangido asa mangolu hita songon sinowak. Isido sinowakon. Sahala na posea, sahala na bonar, jalama bahe debata gabidungan. Godang do akajolma madok, nao toro sinowak. Mabay parawi bana di duluk-duluk di inganan na tibuk
aha malapatan di bahenon nai naloa doi nina kanasing do alai nanidok ni debata di ulahu di bana. Jadi sahala na porsea dan nagabi marpanukun tutudoi Tuhan dan somonibe. Bahenon mudo Tuhan naik na sumari dan somoni halak na porsea. Molo halak na porsea bolo didok Jahoba ulaho kolongi ulahon. Gak usah tanya-tanya kenapa gua harus menghalangi menyayangi orang lain atau mengasihi orang lain. Kan pola si suku pe. Bolo didok haholongi dong amni jolma haholongi. Kenapa pola suku bahasa haholongi. Unang pola dok turoham. Suku turohak kumamerengi dangan dong si suku. Ulahon. Molo pikiran di sinoa do bahenon na barau digijang didoloki di atas didoloki ise boy mapotoi patuk marohala akana jolma na menganggap dirina kapan debisuk doho akana malo nao toro sinoa ki masa di bayi di mana barau somoni belgana tu dia ma bahenon nai tamang dainang memang songon naloa di Portibiodo sahalah na porsea. Abraham nunggalilin di paimay mana sisa alero Tuhan madok pasahat itu au ikopelehonom mudo ya nakomi Rosi Abraham dak pulang marpanukuni buat di mana tu duluki na yang dipilih tang nalwaho ni nalwaho doi bolo di hajol mau alai si songonido na pinangido di debata roha pangoloyon dang roha na maduga dang roha na mangalo aha tabereng ayat na sumaria manginak ayat na sumarima naga bisa da simbol iko marujung portibyon songoni mandon ujung sudedo hita ditotuhon debata majalo na di dia. Apakah kita layak sebagai orang yang tinggal di surga, yang sudah layak diselamatkan sesuai dengan pemberian Tuhan? Jangan katakan Tuhan memberikan keselamatan kepada setiap orang, tapi kita tidak mau melakukan apa yang dikehendaki Tuhan. Podoai, sarupa doh kita doh jolma na asing nasumana da Tuhan. Ayat nasumar maggobarhon panguhuman di debata di Portibyon. Binahen ni dosa ni jolma jala memang omma na perlu bet idaota sonari introspeksi diri kita introspeksi diri ada apa dengan saya apa dosaku Tuhan unang mereng jo dosa di dongammu lihat dosa masing-masing lihat kekurangan masing-masing. Oh nak kajol manas nga gua harus sinuakon. Dina. Taksi dong songon di sitiruon. Alai songon sinuaki sa diri. Padok mu di sini. Ate. Tadokmu matadokmu tadokku matadokku. Padokmu padokku mapadokku. Alai padok ni debatado naik kursiula hono. Damang dainang ido na didok ni Tuhani di Johannes 2 ayat 10 asa unang mago ganuk dapor saya di bana asa hanguluan na sa liling-liling na di bana bohama carana asa boy hita mangulu jala malua jala tarpasu-pasu jala saat tu sa liling-liling na parau di sinoak gabe somon sada simbol ma haluaon di Portibyon ima Tuhan Yesus Kristus isena bongot tu Tuhan Yesus Kristus itulah yang memperoleh keselamatan. Isina mangulu di bagasa Tuhani ima nadapot taluaon dan na di luar ni ikomate jala salpu ma parnguluon na dan sahat mangulu sa liling-liling na di pasahat debatai jadi bolon di pasahat debatabe paguhuma tu Portibyon na malua pasti malua jalan nasumalua pasti do sahat tua matian nunga dilehon debataha muluan saliling-liling na
Songon natar surat di Yohanes 10 ayat 20 lalu di do gabe huleho tu nasida hanguluan saleleng-leleng na dang be mago nasida saleleng-leleng na jala dang be tarapas manangise nasida sia tangah. Berarti bolo di bagasa parawita sarupa di bagasan Tuhan ahamadi ulai bana Roma kapahapahanan tusi Roma akan namangulu doho namarbosa jala ikon tiarona doi jala ikon dianggap doi gabe sada pangalehonon ni debata. Jadi unang do tadok adok kita di keluarga ta keluargaku doon darah dagingku doon ate alai pabahenata dang patuduhon si songoni dang boy si songoni diganuk nasa keluarga iko tetap do boloina pinasaha di debata ido naikon gabe si hamuluhon. Apa yang Tuhan berikan harus diterima dan disyukuri. Asa mangulu kita dan ditulak sinowaki ay wasik pemasuk pola gajah ulok lubuk akapahapahanan bau manuk barawo dan tilok si somon alai jakon sinowak doi ibana do patupaho parawi songo pangiduan di debata manang dia narotu ibana manang pahapahanan ahape narotu ibana dijakon ibana dihitana hinaholongan di bagasan Tuhan Yesus habobongot di jolma tu parawi nung ngabongot kita tu Tuhan Yesus lumatar didi kita sudi dididi tu bagasan keluar di mata ama anak doho tol di porban makana di doa na sumar sungupad didion halak na soolo bongot tu parawi berarti ibana dang dapotan hangguluan alai ganuk naung tardidi na bongot tu parawi ido na dapotan jala parjabar di hangguluan atong dihita na hinaholongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus ikon boto ota doa mangina sia dia do mula ni pasu-pasu ikon boto ota doa mangina sia dia do mula ni pasu-pasu di bagasa pargolota. Apa yang menjadi sumber berkat, mari dekatkan diri kepada dia. Di dia bonani muali sia dia harorona tusi pajonokon asa gabetar pasu-pasu parngono napa duahon dipangidohot tu kita tapi lit jalanunga dipilit kita alai mangolu mahita di bagasan pamiliton ni debata asa malua kita Allah memilih kita menjadi percaya. Apakah kita yang memilih Allah? Tidak. Allah yang memilih bangsanya. Debataro na namilih. Sonari hita mangolu di bagasan pabilition ni debatai. Unang malua siani. Unang malua siani. Asa terus hita mangolu di bagasan asinirwan. Asa terus dalam manotong sahat rodi saliling-liling na dapat ta akadenggan basa ni jauh. Dauma siang hita takang niroha. Dauma siang kita pangaloon wakana denggan. Alai gabi sipa nolopi dia kana uli dohot na denggan. Dauma siang akana porsea. Akapa bahenan songon nabinahen ni akana torop jolmai. Alai tatiru masih noak. Sahalak na bonar. Sahalak na sitong. Sahalak na dipalua ni debata. Dan pola libana dohok keluarga. Jika ada seorang yang benar dalam satu keluarga, maka keluarga itu juga akan diberkati. Songo padok ni Tuhan taringot tu Sodom dohok Gomora. Molo adom 3 halak di sina citong dan bahenok kubala tu si dan nasaha rimas. Molo adom 3 halak atong damang dohok dainang. Molo luhut na dohita akan aporsea jala mangolu di bagasan galup nasa parngoluota parngoluon ni lingkungan tape gabe dapotan pasu-pasu atong di ganup nasa parngoluota tapatuduhom ma naung dilehod debatado hangoluani jala tahangoluhom may asa mangolu kita rodi salelek-lelek
Amen. Martangnya. Ale Jahuba debata nami, debata namar huaso diganup nasa parngoluon, debata bonani saluhut na hati goran, uhum nang kolong niro. Di patuluho kodo Tuhan huaso marhite-hite, zaman ni Sinoa, sahalak na bonar, sahalak na sitong, dohot keluarga, dohot akka, parngoluon, na manotongi di pasahat. Alay ganup akan namar dosa Tuhan, dapat panghuhuman siang rimas. Ale Jahuba di bata ajari hami, asa maniru hami mangihuton songon hapor siaon ni Sinoa. Sahalak na bonar marroha, sahalak na manguloiho, dan pola mapanukun dana, dan pola Tuhan nagabi pakyon na pikiran na dinalaho mangoloiho mangulahon lomoniro. Alay hapor siao doho todi na siya koido di pangasahon di bana. Laos gabi hodo ali-alina na sumurungi di ganup na sapargodo. Malua jaladapotan hanguluan donang keluarga. Songoni Tuhan nang dihami saluh. Makirim situ tuduh hami asa pasu-pasuom muganuk nasa pargoluan nami. Asahona margugui hokam, asahona mamasu-masu hokam. Tarlumobi Tuhan di keluarga ni amanami, keluarga si Mamora Boru Sinaga. Diganuk nasa pakirimon ni rohana sidai. Ale Jahuba de bataho mana pasahato pasu-pasu. Jalaho bartulo moniroham pasahatom mui ditikin. Asiroham hodo haroroan ni pasu-pasu, haroroan ni ganup nasa nauli doho na denggat di hanguluanon. Atong sakak mima Tuhan na pinarbaga na ido Tuhan na dikirim di rohanami na bagas. Atong ale Jahuba di batana leon hahipason dia manami doho inanam. Pasu-pasu parnguluan na sida doho akan na niula di tangan na sida. Jalalehon reuhan na manotong mangulu di bagasako. Todi mina marbuaso Tuhan. Todi nagok hasangapon, haserepon, doho saluhut na Tuhan. Akaholong naung pinasahatmu di bagasak partulo. Asa takas hami, tadi hami dinalaho majalo tuho. Atong pasaut malomoni rohami. Patardo Tuhan alahodo bona dihanguluan na. Atong ale Jahuba debata nami diganuk nasa parnguluan nami pe. Nang ditonga-tonga ni ganup nasa keluarga nami nadong di Bagason, keluarga Sinaga Burupurba. Saya pasu-pasu jala ramoti saluhut na Tuhan, keluarga ni Huyam. Ramoti marhabisuhon marhahipason jala totong na sida mangulu di Bagasan asini. Sahat matuho ganup nasa tangyang nami. Upasahat kami jala husob bahok kami matuho. Olan mangasahon guarni anakmu, Tuhan Yesus Kristus si palua, jala si parholong na sumurung, rodi saliling dileleng. Amen.